الشيطان الرجيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن أول بيت satemena rumah ibadah nu ngamimitian wudi'a dijieun linnasi keur manusa teh lalladzi bibakata anu aya di Bakkah mubarakan nu diberkahan wahudan jeung jadi pituduh lil alamin keur saniscaya alam fihi dina eta imah teh ayatum bayyinatun ayat tanda-tanda anu jelas maqamu Ibrahim salah sawiosna makam Ibrahim wa man dakhalahu jeung cisaha anu atos abus ka eta Baitullah kana aminan jadi jalma anu aman walillahi jeung kanggo Allah ala nasi kawajiban keur manusa hijul baiti ngalaksanakeun ibadah haji ka Baitullah manis tatoa cing saha wae anu mampu ilaihi sabila datang kadinya di perjalananana wa man kafaro jeung cing saha anu kafir fa innallaha maka satemana Allah Goniyun maha beunghar anil alamin tina saniscaya alam. Alhamdulillahi rabbil alamin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah aya hiji psikologi Amerika meneliti tentang kondisi sifat religiusitas seorang manusia. Dalam salah satu tesisnya dia berpendapat jadi di hiji lembur teh cantang tuh aya kuburan ya, jadi aya kuburan tapi di tiap lembur eta teh biasana pasti aya tempat ibadah bentukna naon we tamanya
misalna agama Islam disebutna masjid agama nu sanes oge aya termasuk tempat-tempat anu lamun misalna teu aya tempat ibadah sok diayakeun siga di agama nu sajen mah kuil-kuil kecil di depan rumahna teh. Ini membuktikan bahwa selama manusia masih ada keyakinan terhadap kuasa yang lebih dari dirinya yang bisa melindungi atau justru memadorotkan, memberikan madorot, maka akan selalu ada perasaan cemas dan juga harapan. Cemas takut menimpa musibah kepadanya, harapan bisa terlindungi darinya. Nah, siapa yang dimaksud itu? Itulah yang dikatakan sebagai Tuhan. Jadi kuasa yang di luar kuasa manusia bisa memberikan perlindungan dari kemusibahan atau sebaliknya justru ada yang memberikan kemadorotan. Nah, kecemasan dan harapan itu perlu adanya hubungan. Nah, hubungan-hubungan itu disebut sebagai ibadah. Nah, ibadah teh supaya khusyuk maka dilaksanakanlah di tempat-tempat khusus beribadah. Maka dibangunlah rumah-rumah ibadah. Kan rumah makan mata seueur. Nah, dibangunnya rumah ibadah keperluannya apa? Menjadi tempat berkomunikasi antara manusia dengan yang dianggap sebagai Tuhannya. Nah, rumah ibadah ini watimar rahmakumullah itu dimiliki dan menjadi salah satu bukti dari bagaimana keagamaan suatu kaum. Biasanya mah justru disakralkan, bahkan sampai dijadikan satu bangunan yang menjadi simbol. Maka aya dibangun masjid terbesar se-Asia Tenggara, Istiqlal katanya. Aya deui masjid naon ibu? Masjid naon deui? Masjid Kubah emas. Margi anu beusi teh acan aya. Margi Kubah emas aya. Dikeun ka jadi sebatna ge wisata religi. Kali itu teh hayang ningali kubahna we, salatna mah henteu. Nah, jadi itu membuktikan bahwa ada hubungan spiritual antara masyarakat tersebut melalui bentuk tempat-tempat peribadahan. Cuman kadieu-kadieu jadi bergeser dan bertambah nilai dari rumah ibadah itu. Ada sebagai bentuk hadiah siga Taj Mahalnya, siga aya deui bentuk naon perebutan kekuasaan siga Hagia Sophia nya. Kemudian juga menjadi tempat wisata rekreasi, bahkan aya masjid anu dijikeun jeung makam, jeung tempat kuburan, ziarah dan sebagainya. Nah, di Islam juga ada tempat yang pertama diletakkan sebagai rumah ibadah. Ini yang disebutkan dalam Al-Imran ayat ke-96, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Sesungguhnya rumah ibadah pertama yang diletakkan Allah untuk manusia itu adalah yang di Mekah, di Bakkah. Rahimahumullah. Dulu orang-orang Yahudi dan Nasrani itu menganggap bahwa yang paling utama dan yang pertama itu adalah Baitul Maqdis, Baitul Muqaddas. Jadi karena mereka merasa superior, lebih baik dari kaum yang lainnya, nepikeun ka sakapeung mah sejarah oge dilabrak. Mereka menyebutkan bahwa rumah ibadah pertama itu adalah Baitul Maqdis di Yerusalem. Nah, padahal watimar rahmakumullah yang pertama dibikin itu oleh Nabi Ibrahim alaihissalam adalah yang di Mekah, di Bakkah. Itu rumah ibadah pertama. Maka Allah menegaskan di ayat ini sekaligus menentang pernyataan orang-orang Yahudi dan Nasrani yang menyebutkan bahwa Baitul Maqdis rumah ibadah pertama dengan menyebutkan inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah. Rumah pertama
yang dibikin Allah untuk ibadah manusia itu adalah yang di Bakkah. Nah, ikhwati rahimakumullah, yang dimaksud dengan baitun di sini adalah rumah ibadah. Nah, rumah ibadah yang dimaksud kita namai sebagai Ka'bah. Ka'bah heula Masjidil Haram heula. Ka'bah heulanya. Ka'bah bewe aya Masjidil Haram. Berarti Masjidil Haram itu bukan bagian dari Ka'bah. Nah, tapi di dia sebutkeun teh Bakkah. Mekah. Sebutkeun teh Bakkah. Nah, kayak orang nunut hiji-hiji. Jadi yang dimaksud dengan rumah di situ adalah Ka'bah, adalah bangunan yang didirikan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala di tempat setelah diungsikannya Siti Hajar dan juga Nabi Ismail alaihissalam. Nah, itu di Mekah, Ka'bah. Nah, ikhwati rahimakumullah, maka kemudian yang dimaksud dengan baitun di sini ada yang dikatakan bahwa mengatakan bahwa yang dahulu adalah Baitul Maqdis, sebenarnya itu Ka'bah, karena fakta sejarah juga menunjukkan Baitul Maqdis itu dibangun oleh siapa? Sahabu Baitul Maqdis? Kade sanes CP Tohaga ku Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi Baitul Maqdis itu di Yerusalem dibangunnya oleh Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeung Nabi Ibrahim payunan saha? Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim atuh. Nabi Ibrahim, Sulaiman maka dia kan, Sulaiman Daud keturunan dari Bani Israel. Nah, itu rentangnya itu sekitar 2000 tahunan dari Nabi Ibrahim ke Nabi Sulaiman. Kemudian dari Nabi Sulaiman ke Nabi Muhammad itu sekitar 2000 tahun juga kurang lebih. Maka jaraknya itu sekarang sudah 4000 tahun. Tak disebut nate Baitul Atiq, imah nu pangkolotna, sebab usiana imah ibadah nu pangkolotna usianya sudah 4000 tahun, didirikan oleh Nabi Ibrahim atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini secara fakta sejarah juga tidak bisa dihindari bahwa yang pertama itu adalah Baitullah Ka'bah. Nah, ini dijadikan oleh Allah sebagai tempat ibadah pertama, di mana dikatakan di Al-Baqarah 125, ja'alna baita matabatan linnasi wa amnan. Dan ingatlah ketika kami jadikan Baitullah itu sebagai tempat ketetapan bagi manusia untuk beribadah, kemudian juga tempat keamanan. Kemudian Allah merintahkan wattahidu mim maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah tempat berdirinya Nabi Ibrahim itu sebagai tempat sholat. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wudi alin nasi itu laladi bibakata. Ai urang nyebutna naon? Bakah Mekah. Ai bakah mana? Tata keneh. Puntennya anu Pak Haji yang utas ka haji. Kan di luar Masjidil Haram, kabelah ditu pasar, eta Mekah sanes. Aya pasar di daerah Mekah nya, Mekah keneh. Mekah keneh nya. Pasar eta teh Mekah keneh amun balanja. Tapi disebut sebagai bagian Bakkah. Kenapa? Karena area Masjidil Haram itu, area Mekah itu di luarnya ada yang diharamkan. Nah, jadi tanah aminan itu di situ dikatakan. Maka penyebutannya itu Bakkah itu menurut beberapa ulama ada pendapat satu, ada yang menyamakan Bakkah jeung Mekah teh eta keneh. Nah, atuh nyebutna beda. Padahal mun jelas mah di dieu dalilna Bakkah. Urang mah nyebutna teh Makkah.
ai bakah teh tina ba min makah tina mim. Itu kenapa disamakan? Karena memang makhraj huruf mim dan ba itu sama dari safatain ba ma. Tak sok aya bakah makah. Dina bahasa orang sok aya naonnya pokoknya huruf ba jeung huruf mim eta teh sarua penyebutanana karena berasal dari satu makhraj. Kemudian yang kedua ada yang membedakan. Yang membedakan itu bakah ini artinya Baitullah Ka'bah, sedangkan Mekah itu adalah kota Mekah. Kota Mekah itu dibedakan. Nah, kenapa dibedakan? Karena memang hukumnya juga berbeda. Orang itu sholat semuanya menghadap ke kiblat, ke Ka'bah, tapi tidak menghadap ke Mekah. Ini kieu misalnya teh eta Ka'bahna berarti di mana wae kedah mayun ka Ka'bah. Ya jadi kiblat Ka'bah. Namun misalnya Ka'bah teh dimaksud pawali wajha ka syatra Masjidil Haram, ieu sadayana kan ieu teh Masjidil Haram. Kenging teu salatna mayun kan ieu kan itu. Kenging teu. Nah, kan pawali wajaka sator Masjidil Haram. Nah eta mah untuk yang di luar dari Masjidil Haram menghadapnya ke arah Masjidil Haram, pokokna mah ka Ka'bah. Jadi itu teh dipisahkan karena memang beda maksudnya penyebutannya. Nah itu jadi disebutnya bakah. Nu kanggo urang sadaya mah nu paling pokokna satu Baitullah itu adalah Ka'bah, baik disebut bakah ataupun Ka'bah. Kemudian tempatnya juga tidak ada di tempat yang lain, hanya di Mekah saja, hanya di tempat Mekah saja. Nah kemudian kota Mekah itu disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai mubarakan. Mubarakan adalah yang diberkahi. Nah Imam Ahmad menceritakan dari Abi Dzar radhiyallahu anhu. Qala qultu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah sallallahu ayu masjidin wudi'a fil ardi awal. Rasul, masjid mana yang diletakkan di bumi yang pertama? Qala al Masjidul Haram, Masjidil Haram. Qultu tsumma ayun. Kemudian aku bertanya lagi, masjid yang mana lagi? Qala al Masjidul Aqsa, Masjid Aqsa. Qultu kam bainahuma. Aku bertanya berapa jarak antara keduanya? Arba'una sanatan, 40 tahun. Qultu tsumma ayun. Kemudian aku bertanya lagi, qala tsumma haitsu adrakatis salat fasolli faquluha masjidun. Di mana wae anjeun mendakan waktu salat maka salat di dinya, karena semua bumi Allah itu adalah masjid, artinya tempat untuk salat. Sedangkan ketika dibuat bangunan, maka masjid inilah yang diniatkan oleh Rasul sebagai masjid tempat beribadah. Di lamun tempat sholat mah di mana wae seluruh muka bumi itu tiasa, tapi lamun di tempat mau dibangun untuk sholat saja, untuk qiraah Quran dan dzikir, itu yang disebut dengan bangunan masjid. Nanti akan berbeda hukumnya, beda hukumnya. Ibu di mall nya tak aya mushola, tak aya masjid, sholat di mall. Kan kata Allah semua tempat itu di bumi adalah tempat sholat. Sholat bisa dilalajoan, tak urang nu salah nate ngabiasakeun ngalalajoan anu sholat. Saha nu dicontohna eta si Omen monyet sholat dilalajoan. Untung we urang sholat kita dibere duit. Jadi sholat di dinya, karena orang-orang luar negeri mah kalau misalnya dari postingan-postingan di mana wae tempat sholat, waktu sholat di dinya, anu keur dagang ngong adan sholat di dinya sholat, ke di perjalanan nyisi heula terus sholat, bahkan anu di laut di kapal sholat. Nah itu teh tidak harus di masjid, tidak harus di masjid. Kemudian watimar rahimakumullah, Allah menyebutkan ini mubarakan.
adalah tempat yang diberkahi. Tempat yang diberkahi. Ai barokah itu berasal dari kalimat barokah. Barokah itu artinya kalau unta itu turun ke bawah menderum, diuk unta teh. Diuk ngagolernya teh gitu. Lah? Nya salah ciga ontanya. Nya mun onta kahandap diuk ngagoler. Ai onta lamun sare kumaha? Jangan. Macakna teh awakna. Nang karak siga urang teu kumaha? Bari ciga caliknya, nyata disebutkeun calik ngaranna kitu. Tak onta mah lamun kahandap diuk teh ngadarum sok lila keur bobotna memang berat, kemudian dia duduknya itu di pasir, nu pasir itu mudah ngalombang. Terus we tapak onta teh cengkat ontana jadi ngalombang. Mun kahujanan aya cai katampung di dinya jadi nate birkah. Birkah teh hartosna balong. Balong. Jadi balong teh ngawadahan cai. Urang aya besek di eusian sangu timbal, endog, ulub, hayam, naon-naonna berkat. Kitu teh namanya berkat. Sebab berkat mah kitu, mawa kahadean. Mawa kahadean. Berkahnya nah disebutkeun tadi ya brukul bair. Tah samun ke salat teu kengeng urang turun siga turunna onta. Onta teh suku heula atawa leungeun heula? Suku heula da duana suku. Leungeunna. Nu hareup heula anu tukang heula tah sukuna. Tah onta turunna nu mana? Kitu cenah payun heula terus ieu cenah. Cenah usah da aya onta anu nu tukang heula nya kumaha onta we atuh. Nu penting mah da cek Rasul ulah nyimpen panangan heula tuluy tuur kitu. Terus diilustrasikan sebagai onta. Diilustrasikan sebagai onta. Nah, iwatimah rahimakumullah, berkah itu barokah, orang sebatkeuna barokah, namun di sajian mah jadi berkat. Air berkat. Eta teh tina barokah oge. Barokah itu adalah kesayan. Lamun dina bahasa definisi para ulama mas subutul khairi ilahi fi syai'in. Tetepna hiji kasayan Allah Subhanahu wa taala tina hiji perkara eta teh namina berkah. Lamun misalna saur Quraisy Shihab mah berkah itu satu adalah kebaikan yang banyak, nu kadua yang mantap, kan enak ku zaman mantap. Nah, nu katelu kudu istimror terus-terusan, baru itu namanya berkah. Berkah. Uramanya cenah tisaprak muka toko ieu berkah we cenah. Payu wae jeung sajabana. Itu bisa dikatakan berkah. Nah, tapi bukan patokan sebenarnya, karena berkah itu khairnya itu yang membawa kepada kebaikan. Awak orang berkah, namun misalnya dipakai karena kehadean sanajan gering, jadi berkah memberikan manfaat. Nah, ini Baitullah pun juga disebutkan mubarokan karena bentuk kebaikan yang Allah berikan ke Baitullah itu satu banyak. Bayangkan Bu, di urang mah pernahnya penghasil naon garam, impor garam. Nah kurang gitunya. Gitu. Di ditu mah naon? Oh, saeutik mani loba menyisa. Berkah eta teh nya. Oh, nya berkah bahasa kolotnya jero. Nyisa. Nah, eta tah disebutkan sebagai berkahnya itu yang banyak karena kebaikan yang Allah berikan ke kota Mekah akibat adanya Ka'bah itu banyak sekali. Sampai ke
puntennya pemasukan devisa ketika ke Ka'bah dengan ibadah di haji itu kan banyak, belum untuk naon, untuk hotel, pariwisata, makan dan sebagainya. Nah itu teh banyak itu sampai sekarang anu can pernah oge hoyong gitunya, anu enggeus hoyong deui. Nah itu teh anu sumping kadinya teh dugikeun ka tahwi ilaihi, anu dijadikeun ku Allah sajabian sakabeh jalma teh anu muslim ingin mendatangi ke tempat itu, berkahna nah itu. Nu kadua juga mantap memang terbaik gitunya, tidak ada yang kekurangan di sajabian. Juga istimror, yaitu terus berkelanjutan, tidak pernah mengalami kekurangan ini tuh mah. Nah, maka iwatimar rahimakumullah, barokah ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke Ka'bah, sampai ke Masjidil Haram dan kota Mekah. Nah, ai Mekah mah itu lebih luas. Nah, ku Allah Subhanahu wa taala aya nu jadikeun Masjidil Haram, masjid yang diharamkan. Ai di luar Masjidil Haram di kota Mekah orang kafir boleh masuk? Boleh tidak? Nah, berarti nu diharamkeun teh di dinya. Nah, kota Mekah itu diharamkan untuk orang-orang kafir. Nah, maka disebut Mekah cenanya karena Mekah itu artinya menghisap sampai habis saking terik dan panasnya cuaca. Jadi itu mah ku panas-panasna mun aya cai teh sok di seepkeun ku haus-hausna. Ai urang mah seep teh lain ku haus-haus, ku rebog-rebogna. Bahasa lebar segala, lebar pikabeak kabeh. Nah, ihwatimar rahimakumullah, itu mubarokan. Kemudian juga wahudan, jadi petunjuk lil alamin, bagi seluruh alam. Petunjuk apa? Petunjuk yang menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala sang pencipta. Salah satu yang menurut penelitian bahwa ternyata titiknya itu titik sentral, titik magnet dunia itu ternyata ada di Ka'bah. Kemudian juga ikhwatimar rahimakumullah, ini adalah bagian yang paling bercahaya ketika dilihat dari satelit. Jadi kemudian tawafnya itu berkeliling, fokus dari Ka'bah itu mengikuti bagaimana tawafnya alam semesta. Jadi petunjuk-petunjuk yang Allah tetapkan di Mekah itu menyampaikan kepada sang penciptanya. Nah, oleh karena itu watimar rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala menjadikan hudan, petunjuk bagi manusia untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Padahal bangunanna mah ada kitu we siga bangunan teu aya nanaonan eusina ge teu aya nanaonan, kosong gitunya, tapi oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan sebagai tanda kuasa Allah. Kemudian menjadi petunjuk bagi manusia itu fihi ayatun bayyinatun, di dalam Ka'bah itu ada tanda-tanda yang jelas, banyak tanda-tanda yang jelasnya, seperti Hajarul Aswad, kemudian juga air Jam-Jam, ruknu Ka'bah. Itu semua adalah tanda-tanda yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan, dan diantaranya maqamu Ibrahim, maqam Ibrahim. Nah, orang menjadi kuburan makanya. Ai maqama itu bahasa Arab untuk isim makan. Isim makan itu adalah nama tempat dari kalimat aqoma. Aqoma itu artinya berdiri, tempat berdiri namanya makom. Ai makam di orang tempat naon? Tempat ngagoler. Masalahnya. Tapi da geus bahasana kitu, namun orang sadayana nyebutkeun makom itu kudu kieu, tempat berdiri, namun aya salah kitunya. Maka iwatimar rahimakumullah, makom yang dikatakan
di dalam Al-Quran ini artinya tempat berdirinya Nabi Ibrahim alaihissalam ketika membangun pondasi Ka'bah. Pondasi Ka'bah. Sabaraha jarakna di Ka'bah? Cakat tebih. Cakatna sakumaha? 30 20 meter. Kumaha ngabangunna? Kan Ka'bahna di ditu 20 meter. Nabi Ibrahim tatihna di dieu. Kumaha ngabangunna? Dialungkeun. Nah, ternyata sebenarnya makam Ibrahim itu dulu asalnya dekat dengan Ka'bah. Tapi karena berdesakannya orang ketika akan sholat dan menghalangi tawaf, maka dipunurkan, digeserkan. Dan sebenarnya sholat itu di seluruh Masjidil Haram itu dibolehkan. Tapi ada khususia keutamaan fadilah ketika sholat di makam Ibrahim dan menjadi salah satu dari tata cara peribadahan manasik haji Ibrahim. Kumaha eta teh? Nabi Ibrahim itu asalnya diperintahkan untuk membangun Ka'bah itu pondasina hungkul. Di pondasina hungkul gitu, handapna hungkul. Tapi karena Nabi Ibrahim adalah orang yang ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala, henteu pondasina hungkul dibangun nepikeun ka kaluhurna. Tah sabab jangkung lebih jangkung ti Nabi Ibrahim Ka'bahna, maka Nabi Ibrahim neangan teteceannya. Nah, ada sebab can aya tangga, maka menyimpanlah batu untuk naik ke batu tersebut, menyimpan batu untuk bangunan Ka'bah. Batu teu hipu. Nabi Ibrahim nanu berat, batu nanu hipu. Nepikeun ka ayat tapak sukuan. Kan ibu lamun naik kana batu mah tapakannya, mun naik kana tahu aya tapakan, naon tapakna? Hancur. Benten jeung kana taneuh. Nu taneuhnya kan meleyeknya taneuh mah, arti aya tapakan. Tapi batu mah teu. Nah, ternyata oleh Allah Subhanahu wa taala batu tersebut itu dibuat lembek nepikeun ka Nabi Ibrahim naik kadinya ka tingali tapakna teh ada ngabelewo ada lewo di batu atuh datang wakama batu kan seuneu ge jadi tiis diparentah ku Allah keur Nabi Ibrahim ya batu anu teuas walau teu dipiwarang sok ngabeleui teu we kitu ya we tapakan makom Ibrahim bagjanya utos tiasa kaditu mudah-mudahan teu acan tiasa salat di makom Ibrahim. Tapi lamun teu tiasa di makom Ibrahim tong maksakeun ka makom Mahmud. Terus di dia salat mah cekap. Da beda. Atawa makam mana deui? Nah, jadi urang makan makam teh jadi nami kuburan. Eta nu beda. Makam yang dimaksud oleh Allah dalam surah ini adalah makam tempat berdirinya Nabi Ibrahim. Nganggo nu siga naonnya teh? Nu siga kerungnya. Nah, sangka kunaon bisi dibawa. Nah, itu makam Ibrahim. Nabi Ibrahim itu adalah orang yang ikhlas sehingga membangun Ka'bah sampai tapak sukuna diabadikeun ku Allah. Sekarang sudah 4000 tahun lebih lamanya eta tapak suku aya keneh. Jamakna mah geus teu aya. Geus hancur jasadna tapak sukuna aya keneh. Nah, ieu Allah Subhanahu wa taala sebutkeun wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dan kami mencatat apa yang kalian kerjakan dan juga bekas-bekas dari amalan yang kalian kerjakan. Nah, jadi kudu nyeureun tapak teh supaya janten jariah. Mudah-mudahan ieu nya direkam teh janten jariah. Ke kapayun anu nyariosna tos teu aya, duka nu ngarekamna heula tos teu aya. Atawa nu nongtonna teu aya, tapi insyaallah ieu na tiasa janten jariah. Jasa janten jariah. Ta eta ninggalkeun kasayang. Tak urang rek ninggalkeun tapak naon? Tapak hade atawa tapak goreng. Kadua
tingkat kekuatan lamanya nepikeun kairahan. Ternyata ilmu itu daya ininya lama. Imam Bukhari-nya 200 Hijriah. Kemudian sekarang 1440 Hijriah. Eta tos 1200 Hijriah langkung. Kemudian dari Imam Bukhari itu masih kayaknya ada jariah Sahih Bukhari-nya. Ilmu itu lebih. Bangunan juga ada, tapi bangunan itu terbatas komo lamun teu dimakmurkeun, teu dilestarikeun. Tapi ilmu mah selama ilmu itu dimanfaatkan dan memang bermanfaat terus we. Bahasan soal jawab, pengajaran sholatnya tadi aya. Urang mah naon we sedekah jariah, anak nu soleh atawa ilmu yang bermanfaat, mudah-mudahan jadi jariah. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala wa man dakhalahu kana aminan, dan siapa yang memasuki ke dalam Ka'bah itu, ke dalam Masjidil Haram itu, kana aminan, yaitu aman. Karena kenapa? Tidak boleh berperang, tidak boleh dilaksanakan hukuman di Ka'bah. Dia kudu di bawah heula keluar. Di Masjidil Haram tidak boleh dilaksanakan itu karena tempat yang haram. Ada batas-batas tanah haram itu tidak diperbolehkan. Bahkan naonnya nyabut tatangkalanana oge itu tidak diperbolehkan kecuali sekedar ilalang atau jukut anu ngaruksak eta mah diperbolehkan nyabut. Juga binatang-binatang apalagi ketika ibadah haji kan bisa terkena dam. Karena melanggar dari larangan untuk manasik haji. Nah itu tuh dijadikan tempat yang aminan. Sampai ada orang yang berselisih pasea nyebut. Terus we anu paseanana teh ini ka Mekah, tah anu rek malesna teh cicing heula di luar nungguan. Terus keluar kakara ditewak. Nabi ka kitu karena tahu bahwa ini adalah tempat yang tidak boleh. Tah jelema mah kitu kudu apal tempat. Dalam mun sato mah teu apaleun tempat. Entak menang teu tai hayam aya di masjid. Menang teu? Menang? Nah mah kitu menang. Tai hayam aya di masjid menang teu? Kengeng asal aya ku hayam ulah ku jelema di lawana. Tah hayam mah teu nanaon, teu boga akal, tah kitu aja mama kudu merenahkeun da boga akal, ieu mah lain tempat biasa, ieu mah tempat anu bersih. Nah, tempat bersih. Eta geuning Ustaz aya orang Arab Baduy, Arab gunung anu ngompo di masjid. Tong jadi dalil kan dicarekan Umar ge nyandakeun lain tempatna. Berarti eta orang Arab teh beradab teu Bu? Sopan teu? Sopan. Dalam mun teu sopan mah ngompona di mimbar lain di juru. Kan cek Rasul teh cenah pabala fi thaifatil masjidi. Dia kemudian kencing teu kuat mun kahampangan ka juru we ngompo. Ta eta teh geus sopan Bu. Dalam mun teu sopan mah dina mimbar. Dina tempat imam nya teh sopan ngan sopanna orang Arab gunung mah sakitu beda jeung sopanna meureunnan orang dieu kitu. Lagi di waktu aya nu ti lembur mau misalna teh beda enakeun kon bae eta teh geus sopan ngan ceuk manehanana teu kudu urang maksa siga urang. Nah kemudian wa timar rahimakumullah, setelah itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, dan untuk Allah lah wajiban bagi manusia hijjul baiti berhaji ke Baitullah man istata'a ilaihi sabila, siapa yang mempunyai kemampuan untuk pergi di jalannya. Kemampuan ini satu kemampuan fisik, nuka dua kemampuan ilmu, nuka tiga kemampuan material ya. Mental kumaha Ustaz? Terus
saya belum siap mental, tirah hadarderna. Mental mah itu bisa dibawa, tapi yang ini mah kan dohir sifatnya, ilmu, fisik, kemudian juga harta bekal untuk di perjalanan. Awak sehat, awak kuat, tapi teu boga ilmuna, di ditu rek nanaonan. Rek nanaonan piknik. Nah, jadi kudu apa ilmuna? Napikeun ka di ditu teh benar-benar dijadikan keur ibadah. Jadikan tempat untuk beribadah. Tidak ada waktu yang sepi, yang kosong kecuali diisi dengan ibadah. Tong nepikeun kamuruhkeun sagala. Jadi haji maklun atuh. Ya tawafna nyumpang mayarkeun ku batur. Terus saina ku batur. Nah, itu mah teu sah. Kemudian juga setelah ilmu juga harus punya bekal karena perjalanannya terutama yang jauh. Perjalanan yang jauh, apalagi kita dari Indonesia ke Arab itu perjalanan yang cukup jauh. Bisa kan sepeda? Bisa. Yang di laut naik sepedana karena kapal itunya itu bisa. Nah, kemudian kedua, kalaupun bisa sampai ke sana, ku aya nama kan aya kuota tidak sagawaya bisa masuk. Nah, itu teh benar-benar ngabuktoskeun orang-orang yang mau ibadah haji itu adalah orang-orang yang benar-benar berkeinginan kuat. Maka haji itu disebutnya asal artinya itu dari al-qasdu, boga maksud, boga niat. Sebab loba harta ge, awak sehat ge can boga niat mah teu indit. Nah, gitu. Nah, maka Ibnu Taimiyah rahimahullah itu disebutkan haji itu sebagai al-qasdu. Kemudian man istata'a ilaihi sabilan ini juga menjadi dasar bahwa tidak berdosa orang yang tidak mempunyai kemampuan tidak berangkat ibadah haji, tapi jadi dosa orang yang punya kemampuan, mempunyai bekal di perjalanan tetapi tidak berangkat ibadah haji. Kemudian kalau para sahabat sebatkeun ya Rasulullah, tentang haji itu afikul li amin, apakah wajib setiap tahun? Cek Rasul tela tidak. Jadi wajibna sakali. Kumaha lamun hoyong deui teu naon eta mah jadi hajina tatawu, jadi sunat. Nah, hanya haji saja yang mensyaratkan bahwa anak kecil yang pernah ibadah haji itu sah. Nah, tamyiznya yang sudah bisa membedakan walaupun belum akil balik, terus angkat ibadah haji, tangketnya terus ageng terkedah ibadah haji deui. Benten ajeng ibadah nu sanes mah aya can akil balik mah itu tidak sah. Tidak sah karena belum memenuhi syarat. Nah, ibadah haji itu diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahkan sampai anak kecil. Kumaha namanya lamun ibu tos aya rezekina murang kali alit kene daftarkeun heula. Sabab waktu tunggunya saberapa Ji? Sudah 25 tahun. 25 tahun waktu tungguna. Lamanya benar-benar. Nah, kemudian wa man kafara fa innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Nah, siapa yang kafir? Nah, itu kalau misalnya dalam konteks ibadah haji, dikesakeun teu haraji kabeh oge, Allah mah ghaniyun 'anil 'alamin. Allah maha kaya dari seluruh alam. Yang Mekah ge moal napikeun ka dikesakeun bangkrut da dijamin ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Ibnu Taimiyah rahimakumullah, anu rugi lain urang, nu rugi lain Allah, tapi urang sorangan. Dan matak dina nalika satu perkara diwajibkan untuk manusia itu pada dasarnya adalah kebaikan dan kepentingan untuk manusia. Allah itu tidak ada kepentingan sama sekali. Allah itu hanya menyayangi manusia supaya manusia itu menjadi hamba-hamba yang disayangi dan dijauhi dari kecelakaannya, termasuk ketika melaksanakan ibadah haji. Nah, ihwatimah rahimakumullah, napak tilas ini adalah sebagai bukti siapa yang lebih layak mengakui sebagai pengikut milah Ibrahim.
tak Yahudi Nasrani cenah ongko milah Ibrahimnya bapak kami Ibrahim Abraham ibadah haji tuh itu dina syariatna tidak ada. Nah sekarang mah kita umat Islam mah justru paling dekat dengan Ibrahim itu karena melaksanakan milah Ibrahim, terutama yang dari ibadah haji. Semua rangkaiannya itu berkaitan dengan Khalilullah, kekasih Allah, Nabi Ibrahim alaihissalam. Ngebangun Ka'bah pun Nabi Ibrahim, tawaf dicontohan didinya, sa'i juga dari kisah Nabi Ibrahim, Siti Hajar berlari-lari mencari air, jumroh juga ketika Nabi Ibrahim, Siti Hajar, Nabi Ismail melempar setan yang mengganggu, kemudian juga penyembelihan hadyunya dari kisah penyembelihan itu adalah napaktilas dari milah Ibrahim. Maka kalau nanti ketika ditanya pembuktian mana agama yang benar itu Yahudi, Nasrani atau Islam, siapa yang berhak menentukan? Mohon selain Allah maksudnya menjadi saksi bahwa yang benar. Kan Allah memutuskan, ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam. Lihat diantara tiga umat ini mana yang melaksanakan milahku, karena agamanya itu bersinambungan. Kita di parios nulalakina disarunatan teu. Nah gitu we umat Islam disunatan, Yahudi jeung Nasrani mah teu disunatan, dikersakeun aya nu disunatan ge bukan perintah dari agama. Terus nanti seueurnya pokokna nama syariat milah Ibrahim. Mudah-mudahan umat iman rahimakumullah urang kalebet umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mencontoh dari milah Ibrahim sebagai hamba yang dicintai oleh Allah, hanifam muslimam, orang yang hanif lurus dan juga berserah diri pada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai buktinya adalah kita melaksanakan ibadah haji atau umrah ke Baitullah. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.